nia. Kai hei ni. Meic ganv tu kai tuang. Ru gat na. Bru tu teo. Bru color mai sa green tea. Hello. Hello. Zauc ai yo, tun. Nai khiam tuang vlog dui. Tui la salou ni bo. Sai ngai ko. Ngang ho. Gan song sui na song tu ti. Nap le gan. Hai pet siau na. Siau de. Tabui gan tu ni bo. Rui ke ngau. Nang ho. Nang ho tabui gan tu ni bo. Lau lau mi tu ni sa. Eh, guak zan ni, guay zan ni, kha zan ni tu ni. Ni mei sa zau. Dot the, guay na tu ru khou. Pai ho. Guak ke ngau. Eh, lapan ni muai. Nai khiam tuang vlog. Hi. Hi. Khiam tuang. Sal ne. Tabui la salou ni bo. Por bo. La khan salou ne. Nai khiam tuang vlog. Nai khiam tuang a. Ai. Ai, ni tuang ni. Oh, mi hei head cook ding hei sai tu. Khau, kul kai ma tu. Tabui gan sung dai nang sai. Gak ni, goi ni. Modi zam ini mi. Oh. Ya, Modi zam de. Kamei thiak suang dai, katin na salou zau se. As, nyau tu thai ni. Hai pet suang bam da. Mei tuang thiak suang ai tu mi tai tin na sa zau se. Maniang ram niang tum tu mi. Nap. Nap na suang dai. Nap. Nang nang lau ba. Hus, si ke tham bu ram ta cheng luai hi da. Mei ni ran un ding sim tun ha. Mei rui na kalung na. Ba khau leng nu nik zau hai ya. Special dina. Pou ni kai ding the. Kanei ni kai. Kanei tu karu tho. Tho akai guay luan na. Ban ha akai guay kai tu kuri tu. Kai khwan na tu tin ni. Na ta de kum na khwan tu ni ke. Pou. Nai khiam tuang vlog. Nai khiam tuang vlog. Tabui la salou ni bo. Sai tuang ngai khou tabui la salou ni bo. Sai tuang ngai khou hei, Ravguangc rui na, nzianloumei tuang paan khou rui na, tui na ngai na ta kai ni the twna lum. Ngai ni he. Gay um da. Nia, tabui ganv tu kai tua. Khiang a. Khiang ganv ta. Chu, chu, kun. Hou gay ngam the. Lu suan chunmei party the mi ha. Biniau tuang phone ta zau khou. Biniau tuang phone. Thau tak sung tuang ya. Mei nai mei ta. Mei nai mei ta ya. Mei nai mei ta thau. Hering khou nai ha. Duang ha. Hering kuay bammei khou nai ha. Mak ge. Phu sadi kum tu. Kuay mei hak khat. Khat te na mak ge. Mei bai tlo, subscribe. Like, subscribe tlo, tlo. Duang ha. Like le subscribe tlo, tlo. Like le. Subscribe. Ka. Sa zau. Ai, la, na, ka sa. Pai kha. Sa luan sui ni hei mi ha. Tui la sa luan ni bo. Vlog de sa lo lo. Sa o. Mei gan tu kai to. Acha, di le. Like and subscribe tu slow za. Like, subscribe slow gai tio. Khou tuang one stop. Mei khan tu. Madam tu, thau da. Hello. Hello. Mai si ni guay tei. Si, si makhei kamei lu nai ha. Kamei kui nai ha. Pam gaymei santa lana bam the. Aniu. Kai, kai, kai tha. Echo, echo kaina. Ravguangc rui na tii kariu the. Mi khang tei hei, kanganv makna Ravguangc ta thuanc ku e, twmei tuang lay bam tei sa towlou rey nimei tuang e. Kumna kaneimei khou sei hei, suanmei kaikhunc, kanei tuang program khang rui na, kawlou tina, church rui khang tana aniu rui na sakhwang sakhwang swna bammei, aniu tuang pastor, akhatni deacon board nunc, khatni church tuang workers nunc, hei na ramh makmei praise and worship team guanglouna bam the. Namdih biak thangc swna, kawlou tina guang tangclouna bammei, aniu rui sakhwang sakhwang swna bammei, village authority chairman, village authority tuang secretary, village authority tuang members nunc kaguay. Hei na ramh makmei pei biak thangc, kawlou tina guang tangclouna bammei, peipou, khulakpu, pei tuang gansu gandai kaguayna. Hei na ramh makmei, tau hei kabam baih khang zianmei, maansei nunc ta, kawlou tina guang tangclouna bammei maansei kaguayna. Sei hei, aram Rongdai khou lungcna bammei, kailai kaphouna ta sa towlou tina guang tangclouna bammei, chana puna nunc, poutow poumaeng nunc, khatni puinei, talu kaguayna ta, kaikhunc kanei biak thangc rui na, meic kaguayna ta welcome sw e. Nangniw tuang taanv chitmei azu, nthukmei azu hei ganlou lana, mi tuang bam khou guang tangclouna, program hei kalum tigaylou khang, tingmam pum khatlou khang guang tangcloumei khang ti hei, meic kaguayna ta kaikhunc kanei biak thangc rui na welcome sw e. Nangniw guang tangclouna bammei guay, mpeyna neihla the, pian the, tuang nai bam ni, kumna lou ni tuang the. Kumna, kathumhmei khou, mi tuang program hei kum tuang thiakna sw ni twna ni, meic guayna ni kakhat bam the. Kalam tu dingam pou khatni suaihiam lu kanei now kau tian ni, kaganv tingsaeng the. Tikei lungc patna bam the, kummei tiki thu mi tuang program hei kum bam ni e twna kanei tuang now lat tha lat samei nunc tei, lat bang lu bangloumei nunc tei, achai bungc nunc apu tu khang tu mak khe, achai bungc nunc rui salou kanmei, achana nunc rui salou kanmei, akaina nunc rui, khatni ana nunc guay rui salou kanmei tuang lat kei layna. Mi khou thu, kaganvna khat khou, rav kalum chammei tuang program hei, khatni kakhang katinamei tuang khou sini, ramhloumei tuang, video la, ani e, twmei tuang, video la, kaikhunc kaguay chwn chamna, sa keiloumei tuang, kei lay, asei hei. Mi tuang program hei katat ina meic gayna khou, taanc pat bam ning bam nuh e tiki thu, lan mun sui lana kumna taanc patna bam tuang e twmei tuang lat bam na tini, kumna sa tow ni tuang e. Kumna suaihiam guanglou tuang lam hei ni tu, kasan sina ta khou ni, kata pam pualoumei kapui kapu nai hei, dat sanna kumna ringna bam khwan sinina, kata hei, mapuat maluat thaumei tuang ganv khou hei, kapui nowdui rui mapuat thau mak khe. Kapui ruina, kapui zei rui mapuat mak khe. Kalam thu kapui tei serious na nauna thei, thei ni madi tei nau bam ramei tuang e thu. Kata hei, pui pu tuang nai bam sin thu. Kata hei, nthukmei tuang care swloumei tuang ram ni pui nowdui, now lana tidai thau mak khe. Kum di riak kha ni tau hei, kachai pi nei khang suang ni kamei hei thiam the. Chai pi nei khang suang ni swan the, swan the. Zaeng khou ruina, kamei hei kummei tuang swan naimei tuang, lun tei howmei tuang nai tuang. Tina sin thu kapui kapu gat nangna nai e. Kata zei ruina nowdui rui mapuat maluat mak sin thu, kanei e. Lungnuh khang thu swlou mak tuang nuh e twmei tuang tei, pui pu kanei ni kakhan the. Kalat samei nunc tei. Zaeng khou ruina, mi tuang taanv hei kumna sa hei ni kumna taanc tat tuang e twmei tuang, suaihiam guanglou lam tei kumna duina na sa tow lou ni tuang e. Kumna panguhmei khou ruina tau hei, dingam khou le, tau suaihiam guanglou kanei hei, tianmei rap, nowkaw rap twmei tuang taanv thu, kapey kanei ni kaganv kaganv thu, tingkum kahow ni tui ti thu, kanei khou tan na ana, rav kalumloumei tuang ganv. Kumna thay bam sin thu, pou nai pui pu swmei tei ruina nsam chei lwm tuang ganv thu kumna nai kan the. Kum e tiki thu, anei tuang ravsuaina rui, anei tuang huayneymei na ruina, hik mak tina khwan the. Kanei hei, lungckei nunc pu na ni ta. Kaikhunc zat thu rui, chana puna zat thu rui, kaikhwang zat thu rui, ai, meic guayna thuanc ku rui ni e. Maansei twmei khang hei, taw kakum kaganv chitmei ganv the. Ganv khat khang rui na minute akhat rei pay khang. Ganv khat khang tingmei khat rei pay khang twmei, kum hak pi tuang ganv ni the, taw tuang ganv hei. Heikumhmei kaganv guay ta ti ganv pri rilou lana. Asei hei na swmei, rammei taw swmei, Dingngampou suaihiam guang kanei khang rui na. Huayneylou ni, akhatni guang lana kanei khou, kage nai tuang lakaeng paeng chamcheilou ni. Ram ni, pumtangna guangmei ram makmei. Kapui nunc swmei, kanei nunc swmei, kapou nunc swmei, kapu nunc swmei, kachai bungc nunc swmei, kakaina nunc swmei, kaning nunc swmei, kasuanrey nunc swmei, kakaina nunc swmei. Heikumhmei kaguay rui na tingmei ganvloumei ta tei ning mak nga. Kaganv manmei ta tei ninglou mak nga. Siandui sialan kasaek dandi phungc kuan lana. Kakhou kakhou naimei tuang khiu khiu achuk tei phungc lana guang kuanlou. Mei tang tei Ravguangc khou meic kai kanei lungcchuina lungc kandiu o. Ravchaptat nupi pu nai swna lungc kandiu o. Lungking lungckuna lungc kandiu o twmei tei. Makum madat thukmei kalung kalung nunc khou tip timna nai bammei tei kazauhlou kazaeng asei guang mak tuang the. Guang bammei kaguay ti hei akai, pheyganmei kai, kaikhwang nam akai, kaikhutmei na rui na, nang guay ta kalan mak thuanc ku e twmei tuang lat bam tei reyna salou ni e. Nthukmei twna heikumhmei tuang ganv ni sin thau ni kakan khou phwamling peyna katuak si the. Dawla nungc ram ni asei ni sini. Kanei tuang pumdi peyna ryanramei lung rui e. Thei puni hei kummei tuang. Khat sini maansei accept sw mak tuang lulung kalunglou e. Kum timei thu. Kachai bungc nunc ram ni kakai nunc ti hei. Kakaina nunc ta ravchaptat khou kamei zay lang ni tuang. Kumpui tuang paan khou rui na sa e. Kakai, kakhou ha, kham than mak sa. Tan tan mak bam si. Kanei tuang ravsuai paan khou rui na, kakai na nunc khou tan kai. Mi sa tow bam ni khou rui za bam khou. Kanei swna thu, mpouh khatni luai kan the. Lu khatni kamei talou ni mi lang luai the. Mpouh ganv thumh, lu ganv thumh luai the. Kummei tiki, kanei rui na kariatlouna bammei, kanei rui kalum nai lou bammei ha. Kakai na nunc khang, kachai nunc khang. Kum e, kanei tuang ravsuai pan bam the. Kumpui tuang paan khou rui na, kanei tuang bung puak khou. Kumpui tuang kham than nok suan twna thu mak bam sini. Kakai na nunc khou kanei tuang ravsuai ti kailou e. Kum khou rui, apouh rui na ndan sw phian mak bam twni. Apu rui na phian dat kani twna sa bam ta. Kanei tuang ravsuai rui the, taw, akhou ni, na swmei, kham than mak suan bam ta pa ni. Isa pu ni ta pa ni. Kanei tuang ravsuai kalum ra lou paan, pat ta pat na ni bam de. Heikumhmei hei, chana gaymei, now gaymei naimei tuang paan khou rui na. Zing khou dei pou tuang panty bam. Kai chana guay ni lung tau pun khe kummei di the. Kummei tiki Ravguangc ni kalum lam ni swlou da lou na. Kamei rui na chana guay pang khou. Pu mak bam se. Guayna khou, takan ganv guay khou, kanu guay tuang panty ta ni ninglou. Kumna ta ting khou tei kai tuang panty ninglou. Kaniw guay rui na, kakai na nunc kachana guay swlou bammei ning. Ning ngam mak lang kai kap lak e tuang e. Lungning pat kana. Nai bammei zaeng mak the, meic guayna kuaklou. Ai lungning nau lang the. Ravguangc nzianlou mak ge thei, sai kummei tingmei thei. Kamei kak ni dungc bam ngam lang ni tuang. How tak mak bam lang tuang. Kummei tiki, Ravguangc kalummei tuang paan khou rui na. Kamei kak rui na kai chana guay pang khou. Ram gaymei azu sa now, gaymei taanv azu talou na. Ravchap ta riam rui, kamei mpeyna kumna zaylou khang sw khang bammei hei. Chana gaymei, gaymei. Seibung gaymei nai paan khou rui. Meipui lau, ram ni, kumna samei, gandaihmei. Gaymei nai paan khou rui the, twmei thuan kummei tuang latkaeng, ai sa towlou ta ni khou rui the. Kap mana sa bam di thu, meic guayna lungning khou tat sw ni tuang e, tiki. Gaymei khat twna, kapna sa bam tei ni, meic lungning. Tina thu rak khaymei the, tiki. Ning ngam mak lang ni tuang. Ravguangc ramzian ta ti ninglou. Taw pat bammei tuang lulung ta ninglou. Twna kan ta meic lungning mpeyna nau pi de the, tuang la bam hei kumna sa tow the. Duimei panty khou hei, mi hei kungdiangmei e. Jisu ta laalou tha, kaikhunc gay bam dai cho. Chuzaenghmei nai kandiu, nang le nang kaikhunc tha. Kaloumei rung khou pum tuang tho. Khristian kaikhunc ringhpouc lungloupui bam, kaniw kaikhunc tei kalai dat lak khe. Tau dai rung khou kai sw bang. khou guang la tho, rambaimei khat si ma. Nang tuang ramnei la tei, aman nuang kan puni. Lou dai ganna guang the, aniu ram thai di khou. Zingbangc tu kan riu guang mak hu ka. Khristian kaikhunc ringhpouc lungclou pui bam, kaniw kaikhunc tei kalai dat lak khe. Tow dai ru khou kai sw, pang kai dat mak khe. Tingsaengzaeng gayna bam ni. Ringhpouc nang bam makna, kaikhunc neihla ngam la, neihlamei kaguay tei, nthui tang ngam mak ge. Nang hei kungliangmei e, rambaimei khat si ma. Jisu nang riu khou guang datlou e. Khristian kaikhunc ringhpouc lungclou pui bam, kaniw kaikhunc tei kalai dat lak khe. Tow dai ru khou kai sw, pang kai dat mak khe. Tingsaengzaeng gayna bam ni. Tingsaengzaeng gayna bam ni. Pou, Gampou Kamei. Ntaw nang rui kabaanc zat sinna bammei lu, PG Suaihiam Guangliu, kati hei nang kaipui khang laalouna lungcthaumei khou twna asei nganv khang lungcchamv guangmei khou, asei khou rui thauna phuamling tuang rikdin theilayna, Ravguangc tuang theihloumei latkaeng theilayna, phuamlingmei guay hu khou, Ravguangc ma khou, kati hei phuamlingmei rui na swn titloumei tuang now ri the twmei khou, nang lungcna nzian lungsina lungcna ni tha. Nguay, gay the, nguay, kandauhlou kan the, kaneimei khou, kana Suaihiam lu khou ma than ni, lu PG Suaihiam Guangliu, nang rui kabaanc zat sinna bammei, Pou, Dingampou Kamei ti hei, nang gaanv swna lungc guang the, mi ti tuang rikdin khou, ntunmei khou, zaylou dat khang twna, Ravguangc ma khou, phuamlingmei ma khou, lwmloumei guay ma khou, sakhi swna bammei khou hei, nang simei khou puni, gaymei khou puni, riramei ganv khou puni, chwnsi zengsimei ganv khou puni, nang gaanv ta phungna nzianna, phuamlingmei guay swn titloumei gaanv the twna lungc ni tha. Nguay, gay the, kanei rui nang taw thu, mi tuang latryan tu swlou kan the. Kum thena sei, mi swn titloumei tuang, kaikhunc swn titloumei tuang, kaganv lat towna bammei khou hei, Ravguangc tuang latkaeng khou kumna sa e. Matthew 19 tuang kathek 6 khou, Ravguangc rui zay kariulou kanmei ta tei, maansei rui tii tam dat la nina the, tw sa the. Kummei zaeng khou na sei, mi tuang latdanv hei ai kau ndauhlou ni the. Pou, Dingampou le, lu, PG Suaihiam Guangliu, kanei ti hei asei, Rongdai Baptist Church tuang Pastor, Doctor Khuanliu Gangmei ai rui, kaikhunc swn titloumei tuang, now pu now swan tei swan tuang the. Ntaw thu, meic guayna pi bum kei de pan tha, ai rui suai sammei ganv tei laalou puni. Meic guayna pi bum kei de pu, nai bam khou dungc kei de pu tho. Kum khatni thei, ntaw hei, khou naina bam the. Mi tuang latryan tei swlou guang rey tho. Gay the. Hena Suaihiam Lu, PG Suaihiam Guangliu. Khou guanglou tho. Gay the, kum khatni thei, nowpou kaizat rui ni ganv khat guangna suai sw da tho. Nowpui kaizat rui ni ganv khat guangna suai sw da. Gay the, kum khatni tui thei. Asei, mi tuang certificate thei kumna pa palou puni the. Certificate of Christian Marriage, Rongmei Baptist Churches Council. This is to certify that Dinngam Pou Kamei, son of late Tilung Kamei of Rongdai, a member of Rongdai Baptist Church, and PG Suaihiam Guangliu, daughter of Jalalung Gangmei of Rongdai, and a member of Rongdai Baptist Church, were united in Christian marriage on the 9th day of November 2024, having been recommended by the church and the bride at Rongdai Baptist Church, in the name of the Blessed Triune God. Mi asei tuang tingmik hei the, kumna. Therefore, what God has joined together, let no man separate. Ravguangc rui zay kariulumei ta tei maansei khatna rui sini swn tam dat lak nina the. Matthew 19 tuang 6. Khou hei, this marriage was solemnized between us. Nowpou Dinngam Pou Kamei khatni nowpui swmei PG Suaihiam Guangliu, in the presence of the following witness. Witness swloumei tei, Kangam, Gaymei Kaizat rui, Tumei Kaizat rui, Jalalung Gangmei. Kumna minister, administrator tei, Doctor Khuanliu Gangmei, Pastor, Rongdai Baptist Church. Mi tuang ha, sei thu kaikhun suang tip bammei tuang confirm marriage tuang certificate ha, kanei baanc khou silou puni the, silou kani tha, meic guayna baanc daina daplou khou, a taloumei lam thu khou rui luailou the, salou ni tuang the. Suaihiam bun kei kaguay e. Tingriu kum suaihiam riu kei ni. Tingriu kum suaihiam riu kei ni. E kaipouc, tikeylou o. Tikeylou o. Taw niw ta tii kaluanlou o. Taw Place mak ki. No place. Yeah, you sit that side na. Mei ha. Kalung thu, kalung zan khou nge na nei la hak na la lou di ke yo, kadau de de. In this world khou mei thau sa kahau. Last khou alun. Tu ho. Chu tang hana. Twna kai mai ta kau lou khou nai. Kazilu. Sa bung seng na. Kazilu. Ai dei na sa mana pai do. Tei sa kam la ho. Hello. Sa si sa ta thai. Rati la pu ta ho. Rati la pu ta ho wo. Si ma plate kara guang ni hi tiu. Hi kam ni. Rati la pu ta ho. Guay lo lo nai. Bye. Ha. Tu gay lo lo ha. Nian lo guay lo sa nai. Nu tau nu nang nu kai na nu ta. Tu lo gay lo. Nam tene kala ni buduan sin do. Ai sin mana. Lambu tu hei mi hei lambu. La la la. Karau kum ni cho. Katai tu gut na tu chang na tu tio. Luai ding he. Na tu tu ning na. Ai tu lo kan he ku di the. Tu gay lo lo pu thau pau. Guay na. Dai nunc guay. Tuni special swmei cho. Katin da. Ha. Ram swmei bo. Gur hak bam tuang mei rang khou khou ta. Nei ni ning e. Lat, ala, da ban nai ding de. Lambu tu ti, lambu tu ti na kalung bua bam te e. Hia, nap tung na guang damei pui si mi ha. Sula ha bung. Kaluang khang ta di ki ai video ko pare. Ndau sang khou ai. Ai, ni ai. Ton dai nzin, mi na di cho nang tu mai. Na da. Mu mi za ni tu tio. Sana, ma ki kat sina kuak lu le lun toi. Khui tam la khou de. Kara na ra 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 tu ni sai sai. Nga ke. Video nam lou me na kara ra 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 ra. Instruction ho kisui ta. Video nam lou lat ma ki ke tau ho. Azu na bang hung zi bo. 12 na ni ha. Phiau pala tu ning si ra ra mei ke. Kummei phiau nai nai bam khou tina kau ni mi ni. Okay. Khou ding e, khou ding e. Mpung lung bam tin tau mi nung guay kum dungc kai ra khou rim tu ni na. Khou ding e. Ai, luai ding hi de. Ai, si guay rui san, as luai he. Uai, tala di ke rem. Naku lu guan lom thai. Luai ding da. Mi za, mi mpung, mi za. Mpung, mpung, mi za. Sui ding heng nu guay, nu nai bala na ding si. Kum chang e kau, lama duak chang e. Khun ku hak ding he, anu azai bung nunc ni kummei gay gaymei ta kau guang na si, anai. Luai ding he. Kummei nunc hei guang lou mak ge ti tin tau na kuak phiang ta ban nai bam tuang ning e. Nchang e kummei ling, mei ning nunc laalou na mak ge ti ti, alei, hai sina. Hai sina ntawn na. Kummei ning twlou twna. Kum sa mak khe. Sa thay da mak khe de ta. Aning gaymei nunc twna sang ti zai, aning gaymei nunc kau guang loumei. Misai bung nunc ta ni thuanc ku ding the. Luai ti ta.